Kasang a ji hpe shapan ai re, dai ni kalang mi bai, ahkrung nga Karai Kasang a mungga hpe rau sha jawm myit mang na matu, anhte program kaw mu sai hte maren, ga baw hpe e ngai hku na, umkawng na sharin la hpa ngu na ngai ga baw jaw tawn da hku re. Sharin la ai ngu ai gaw, anhte dai ni shinggyim masha ni a asak hkrung hkawm sa lam hta yu ai shaloi, anhte langai hkrai gaw i, hkritung kaw na anhte sharin chying hkam la ai i, si wa du hkra anhte shani shagu, hkying ten shagu anhte hta sharin la lam gaw n ma ai. Lam shagu hta anhte a matu gaw sharin la hpa hkrai re. Dapawt mung anhte ndai gaw sharin hkam la ai, anhte a hpung ai wa hku na i, anhte hpe i, management hte seng ai lam hpe anhte sharin chying ya lam hpe anhte hkam la lu ai. Dai gaw e, ngai matsing ai langai gaw hpa ta nga yang, management ngu ai gaw da, loi dik re ai da, rai timung, malap loi dik re ai nga tsun ai i. Loi mung loi dik re ai da, rai timung, grai mung malap mai ai da. Dai ga hpe e sharin la, kaja nan teng ai i, anhte sharin la ai ngu ai hta e, anhte sharin la ai rai timung, anhte dai hpe n chye lang yang, anhte dai hpe bai akyu n shawn yang, n hkan lang yang, dai gaw kaman sha re ai. Sharin la ai ngu ai hta e, anhte bai jai lang ai lam gaw hkyak ai. Anhte shani shagu, mungga ni hpe hti ai, anhte nawku jawng sa ai, mungga ni hpe madat ai, hkam la ai, rai timung, tatut anhte hta hkan nang hkan sa hta anhte ra rawng ai, i. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam anhte ngai hkrai bai myit yu shaloi gaw, anhte sharin la ai, hkam la ai, ngu rai timung, tatut bai anhte grai hkam la ga ai, nga ya Japan laika sharin ai prat tup sharin wa zawn nga, ya prat n chye hkraw ai e, tsun mayu gaw, tatut jai lang ai lam n nga ai shaloi gaw, matsing ai lam n nga ai, n lu ai, n lu hkan nang ai e, ndai zawn re lam ni hpe byin ai hku re, dai ni ngai hku na e, anhte langai hkrai gaw, lam shagu hta anhte a matu sharin la hpa hkrai rai nga ai, ngu ai hta e, ya ndai gaw e, anhte myi hti lam wa sai chyum ga hta npawt tawn na e ngai, pungkum kawng ngu ai, pungkum kawng kaw na sharin la hpa ngu na ngai ga baw jaw tawn da ai hku re. Anhte lai wa sai, ndai January shata 19 ya shana hta byin ai lam hte seng na, dai ni ya hkying ten du hkra anhte yawng gaw e, myit hta e, grai maroi nni, masin nsi lam hpe anhte hkam sha taw, ya mung langai hkrai ya myit kata hta ndai lam hpe myit dat yang, hkam sha na re ngu na kam ai e. Ndai lam gaw anhte a matu malap n lu ai, galoi mung malap na n re ai e, ndai lam hpe. Galoi mung adum nga na sha re ai. Ndai mabyin gaw dai ni, anhte Wunpawng sha ni hta e ndai lam byin mat wa sai. Ndai mabyin a majaw, ngai hkam la gaw hpa ta nga yang, ndai Sarama lahkawng e, 1200 a matsan mayan ai na, roi rip zingri sat hkrum ai, ndai mabyin byin mat wa ai majaw, dai ni nang ngai kamsham ai langai hkrai hpe, hpa baw hpe bai htawng madun a ta, ngu shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu nni nkri hkam nna e, adup ahtwi amyu myu zingri hkam nna e, wudang ntsa hta jen hkam mat wa sai ngu ai hpe e, dai ni anhte a myi gaw, anhte a myit masin gaw e, anhte a myi gaw, ndai hpe pra rai na bai shingran bai mu shangun ai lam langai mi re ai, ngu na ngai hku na hkam la hku re. Anhte yawng chye ai, ndai Sarama lahkawng byin mat wa lam hpe e, 200 a moi mang hpe e, ndai Kawngka mare kaw na Myitkyina de htaw lung wa ai e, AD 2006 de htaw lung mat wa. Hkrun lam gaw anhte shani shagu, anhte yu, shiga ni gaw anhte mu taw nga ai e. Shara shagu e, buga shagu, hkap tau hkalum ai, hkap pang ai e, bai na, nawku ai lam ni galaw ai, yawng a hkrap ngu hkrap ngoi ngu ai nsen, yawng gaw yawn hkyen madai ai e, ndai lam hpe anhte mu da lu ai. Ngai na ndai shanhte a makoi mayang ai ten hta anhte masha 5000 jan pyi n ga na re i, tsun mayu gaw, dai ram rai na i, grai rai na yawng hkra gaw, bawp lawm ai i, ndai lam hpe i anhte mu lu ai hku re. Madu Yesu Hkristu gaw dai ni anhte yubak mara lu ai shinggyim masha ni a matu shi wudang ntsa jen hkam na matu, shi hpe e, pumkum kawng de e, woi lung wa ai lam gaw anhte bai myit yu ga. Pumkum kawng ngu ai gaw ndai, Yawhan laika daw kaba 19 kaji 17 kaw anhte yu shaloi gaw i, Hebre ga hku na gaw Golgotha re nga i, Golgotha nga ai lachyum re nga tsun ai i, dai gaw, masha n hkru n kaja ai ni hpe e, dai gaw, yubak mara tawt lai ai ni hpe e, jen sat ai shara i, sat ai shara. Dai majaw, pungkum mung anhte yawng chye i, ndai baw pungkum i, pungkum kawng ngu na shamying dum da. Yerusalem mare shinggan na ndai lam lamaw kaba makau kaw e nga ai shara re ngu ai hpe anhte chye lu hku re. Madu Yesu Hkristu ndai hpe ndai pungkum kawng de e woi sa wa ahkye ten hta e, anhte myi hti lai mu wa sai, Luka laika daw kaba 23 na kaji e, shawng daw ndai 26 kaw anhte yu shaloi, masha wunawng uwa kaba hte da e shi hpe e, hkrap ngu hkrap ngoi, shi a lam hpe hkrap ngu hkrap ngoi ai hte e, sharung shayawt ai hte e, shi hpe hkan nang ma ai, ngu ai hpe e, ndai lam hpe anhte mu mada lu ai hku re. Madu Yesu Hkristu ndai jen hkam na matu shi wudang hpe hpai nna pungkum kawng de lung wa ahkying ten hta e, masha wunawng uwa hkan nang ai, yawn hkyen ai e grai hkrap ngu hkrap ngoi rai nna hkan nang ai. Ndai hkan nang ai ngu ai uhpung uhpawng gaw yu dat ai shaloi e, masha hpan amyu myu re ai ngu hpe mu mada lu ai. Ndai gaw tsun ga gaw e, hkrap ngu hkrap ngoi ai hte e, shi a lam hpe e, Madu Yesu Hkristu a lam hpe e, grai rai nna myit hta hkam sha hte e, hkrap ngu hkrap ngoi rai nna hkan nang ai ni lawm ai. Rai timung, anhte matut na bai yu shaloi gaw, hpa baw mung lu ta nga, lam e lai wa, Mahte laika kaw anhte mu mada lu e, lam e lai wa ai ni mung da i, shi hpe shatan nhkan rai nna, shanhte a baw ni hpe kanga rai nna, ndai wa gaw i, hkawhkam wa re nga i, Karai Kasang a kasha re nga, shi hkum shi hpa majaw n lu hkye la ai, ngu ai ndai zawn re, shatan nhkan ai i, ndai zawn re amyu myu, nye hku tsun nga woi hpan ai i, ndai zawn re lam mung, hkrum katup ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu ndai pungkum kawng de e, wudang hpai nna shi lung wa ahkye ten hta e, hpang kaw hkan nang ai masha grai law ai. Rai timung, nkau mi shi a lam hpe e kaja nnan hkam sha na hkan nang ai ni zawn, nkau mi gaw shatan nhkan ai e, amyu myu na jahpoi asawng ai hte hkan nang ai ni nga ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai. Anhte lai wa sai na mabyin kaw yu shaloi timung, anhte Facebook hkan na anhte mu ai i, comment ni law law anhte mu mada lu ai. Nkau mi n ju n dawng ai ni, n kam n sham ai ni gaw amyu myu nga na tsun ai i, Jinghpaw ni ya jaw katut sha sai, ya jaw gaw nga na i, amyu myu na i, dai zawn re ai ni masha ni law law mung, ndai shi sha yan hpe e, hkrun lam hta e, hkan nang ai uhpung uhpawng law law rai gaw, ndai zawn re ai masha ni mung lawm wa na sai, ngu ai hpe e, myit dum ai hku re i. Madu Yesu Hkristu hpe e, jahpoi asawng ai ngu shaloi, shi hpe ndai pungkum kawng ntsa de, shi hpe loi jen ndai wudang ntsa kaw jen na matu lit la da ai, i, hpyen la ni nan, shi hpe e, amyu myu roi rip ai, amyu myu nga na zingri ai, amyu myu hku na shatan nhkan ai i, kaji ram du hkra re ta nga yang, shi a hpun ai palawng hpe pyi naw e, Madu Yesu Hkristu a palawng hpe pyi naw gaw, garan la na matu shanhte hpai da da ai, ngu ai ram anhte mu mada lu hku re. Luka laika kaw gaw i, du aya lu ai ni gaw asawng asang nga ma ai nga. Rai timung, Mahte laika kaw gaw hkinjawng agyi ni laika ka sara ni i, ndai ni hku na gaw, wudang ntsa na, nang Karai Kasang a kasha re nga, na hkum nang hkye la u, wudang ntsa na yu wa rit, nga na amyu myu nga na, shi hpe e jahpoi asawng ai, ngu ai hpe e mu mada lu hku re. Madu Yesu Hkristu grai n ni n gri hkrum ai e, grai jam jau hkrum ai, grai machyi hkam sha taw nga ahkying aten hta e, Madu Yesu Hkristu hpe e, anhte hti lai wa sai chyum ga gaw anhte mu mada lu ai e. Shi hpe e ntsin hkri hte e kadawn ai e, nang Yuda ni a hkawhkam rai yang gaw, na hkum tai nang hkye la u, nga na shi hpe roi ai. Bai na Madu Yesu Hkristu a ntsa gaw mung, ndai wa gaw Yuda ni a hkawhkam re nga ai ga shakap da ai ngu hpe e anhte mu lu ai hku re. Mi anhte hti lai mu wa sai hpang jahtum gaw e, Madu Yesu Hkristu nsa hti wa na ahkying aten gaw, aten 6000 kaw na, ndai wudang kaw jen da gaw, 6000 kaw na 9000 gaw, dai ten gaw, ahkying aten ati ja gaw n nga ai, rai timung, dai hku na maram da byin yu shaloi gaw, nayi hkum masum ngu na anhte lu maram ai hku re i. Dai aten ladaw hta e, Madu Yesu Hkristu hkam sha ai lam ni gaw grai rai nga ai. Hpang jahtum e shi ahkying 9 ngu ai ahkying aten hta e Madu Yesu Hkristu shi ntsa hti wa na ahkying aten hta hpa baw marawn a ta i? Shi nsen kaba hte shi marawn ai. Ndai hpe anhte Mahte laika kaw mung da lu ai. Eloi, Eloi, lema sabakhtani, nga na i? Ndai gaw, Wa e, Wa e, hpa rai nang ngai hpe kau da n ta? Madu Yesu Hkristu ndai ga hpe hpa majaw tsun ai ngu hpe dai ni anhte myit yu ga. Ndai ga hpe e shi tsun ai gaw, shi hpe zingri zingrat ai, wudang ntsa gaw jen da hkrum ai ahkying aten hta e, gade daram machyi hkam sha na, ngu ai i? Gade ram hkam sha majaw shi ndai ga hpe tsun ai. Grai machyi hkam sha hte e, Madu Yesu Hkristu gaw ndai ga hpe tsun ai. Sape langai mi dai hpe yu nna shi sa wa na shi hpa baw galaw ta? Madu Yesu Hkristu hpe e, hka kamu la nhtawm nga i ndai gaw, ntsin hkrit jahpring nna shi hpe kumba yan hte e shi hpe ladawn jaw ai, ngu hpe anhte mung da lu ai. Dai shaloi laga langai mi gaw hpa tsun a ta? Nga u ga, nga u ga i, rai u ga, shi hpe Elia sa hkye la na ra ai i? Anhte she yu yu ga, Karai Kasang a kasha re nga shi i? Shi hkum shi hkye la na re, Elia sa wa na shi hpe hkye la na re, nga nna e jahpoi sawng ai. Bai na laga langai mi gaw sa nna, Madu Yesu Hkristu a ndai garep kaw nri hte e sa galun ya ai. Dai shaloi sai hte hka pru wa ai, ngu hpe anhte yawng mungga gaw mung da lu ai. Tsun yu gaw hpa ta i? Nsa hti wa maw taw sai du hkra pyi naw gaw, jahpoi asawng ai sha n-ga na zingri ai i? Dai ram jen da ngut sai hpe pyi naw gaw, nri hte sa nna naw sa galun ai i? Lai wa sai 19 ya shana na mabyin hpe anhte myi kawp ai mu yu ga. Numsha lahkawng, si wa ai, kaning rai na si wa ai, hku nye myi kaw gaw dai galoi mung n pru taw nga i? Ndai numsha lahkawng gara hku rai na nsa pru mat wa ai kun? Gara hku rai na marawn jahtau na e nsa hti mat wa ai kun? Ngu ai hpe wa, myi kaw na galoi mung n pru hkraw taw nga i? Galoi myit dat timung, shingran gaw dai sha mu ai. Shi, shan lahkawng a moi mang hpe ndai jaw bum de htaw sa wa i, masha mun 5000 hte sa ngu, dai ngai na myit kaw e dai kachyi mung hpa baw nna n lu hkam sha, dai hpe ngai nye myit hta n mu ai. Ngai mu mada gaw, nye myit kaw mu mada taw gaw, dai si wa ai hkye ten hta kade ram jam jau na i, kaning ngan di anhte sumla kaw mu ai, kade ram roi rip na i, kade ram zingri tawn da ai, ngu hpe anhte mu. Kade hkye la na masha n nga i, kade marawn ai shan lahkawng, nsen hte gale na ram marawn na re, rai timung, kadai ntsa hkye la ai i? Kade ram jam jau na si wa sai kun i? Ndai sha hpa ni myit yu ga, dai numsha lahkawng a shara gaw e, ya anhte yawng gaw kashu kasha lu ai ni, e, kanau kana lu ai ni, yawng gaw e, ndai zawn re ai asak prat hta lai wa ai ni hkra anhte yawng gaw de, ndai aten kaw lai wa ni rai na re. Asak 20 ning hte 21 ning ngu ai ahkying aten hpe anhte myit dat yu shaloi gaw e, ya hte na hpa shara mung tsun sai. Grai rai na e, tsawm htap ai ahkying aten, grai u tsawm ai ahkying aten, ndai ahkying aten manu dan dik ai ahkying aten, numsha ni hku na myit yu ga nga yang, grai tsawm htap mayu ahkying aten, grai shakya mayu ai aten e, grai popular byin mayu ahkying aten. Rai timung, shan lahkawng hkrum ai gaw, dai zawn re ai aten gaw hkrum ai n rai nga. Dai ni anhte amyu sha ni a matu e, kaji kadun nga ai ama ni hpe laika sharin ya na matu, ja gumhpraw n lu ai matsa mayan re ni hpe e, shalat shapan na matu, ap nawng daw jau ai gaw ndai magam ni hpe mat wa ai i. Dai a majaw grau na dai ni anhte yawng gaw maroi mi masin n si ai. Shan lahkawng nsa hti wa ai ahkying aten hta e, gade daram hkam sha na nsa hti wa sai kun? Ngai ndai Madu Yesu Hkristu a ndai Eloi, Eloi ngu ndai ga hpe ngai wa hti shaloi, dai numsha lahkawng hpe myi gaw atsawm sha mu da, yu ai e. Madu Yesu Hkristu gade ram nni nkri hkam let e, gade ram jam jau let e, shi a asak e, wenyi lu mat wa ai, ngu ai hpe e, anhte dai ni ga mi bai myit yu shara re ai rai nga ai, ngu ai hpe tsun yu hku re. Rai timung, ndai Madu Yesu Hkristu a wudang lam, Madu Yesu Hkristu a si hkam ai lam hpe e, hpang kaw mi hkan nang ai masha ni hpe yu ai kadai shaloi, mi jahpoi asawng ai ni e, amyu myu ngai na shata n hkan ai ni law law re ai. Rai timung, dai kata gaw anhte hpe yu dat ai shaloi gaw, kaji 47 kaw e, shing rai byin ai lam hpe da e, hpyen latsa up ai bu wa mu yang, kaja wa teng teng ndai wa gaw, dingman ai wa nan rai nga ai, nga na, shi a myit hta e dai hku nan hkam la na, Karai Kasang hpe e shi shakawn shagrau ai lam hpe anhte ndai kaw mu mada lu ai hku re. Hpyen bu e, hpyen latsa hpe up ai wa nan, shi ndai shara kaw e shi, Madu Yesu Hkristu a hkam sha, Madu Yesu Hkristu a byin mat wa lam hpe yu let shi gaw, shi a myit masin kata hta e kalang ta galai sha wa, Karai Kasang hpe shi shagrau sha-a ai, dingman ai, tengman ai lam wa rai nga ai, ngu ai hpe e shi, ndai kaw e, myit malai lu ai ngu hpe anhte mu mada lu ai. Bai na, kaji 48 kaw anhte hpe yu shaloi gaw, e, dai lam yu na matu sa hpawng ai masha ni nlang hte mung da e, shing rai byin ai lam ni hpe e shanhte mu nna, shanhte sinda lahtum nna e, shanhte nhtang wa ma ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai ni byin mat wa sai ndai 12 a lam kaw e, shatan n hkan ai ni, jahpoi asawng ai ni, law law nga lai wa na sai. Rai timung, ndai 10 yan a mabyin a majaw, dai ni anhte langai hkrai, anhte Wunpawng myu sha ni, kaja wa nan hta, hkam sha chye myit masin rawng ai ni mahkra gaw, lama mi gaw sharin la lu na re, ngu na kam ai e. Lama mi gaw anhte hta e sharin la ai lam, ngai gara hku sak hkrung nga ai kun, ngai gaw gara hku rai nga ai kun, ngu ai hpe gaw anhte langai hkrai gaw myit yu na re, ngu na myit dum ai e. Ya hting na bat kaw ngai ramma ni kaw e ngai tsun ai. Ngai sharin la ai lam gaw, ndai shara kaw ngai lama rai yang, e, ndai numsha yan a shara kaw ngai lama rai yang, shing n rai, nye a kanau kasha, ngai hte seng ai langai ngai lama rai yang, ngai hkra hku nga na. Dai majaw ngai gaw, e, ngai ramma ni hpe tsun ai, ngai ya mungga gaw, masha ni mawhpyi ni mu yang, hpa n mai jaw ai, shaman ai tai ai, nga tsun ai, ngu i, nkau mi gaw. Nkau mi mawhpyi ni gaw, e, grai lu su ai ni nga ai, nkau mi gaw masu na hpyi sha ni nga ai, nga na, law law dai hku tsun nga. Dai majaw mawhpyi ni hpe gumhpraw jaw, rai jaw jang, shaman ai tai ai, nga na tsun ai. Rai timung, ngai hkam la langai mi gaw, dai hpa masu ai kun hpa kun gaw n chye ai. Rai timung, dai tsun ai na matsa rai yan ai na nga taw hpe, sa mu dai dai hte, dai gaw myit kaw hpaw shawng lung wa ta, grai jinggai langai mi mawhpyi hpyi dum nga, ndai sha gaw nye nu lama rai yang gaw, e, grai dingla langai mi matsa mi yan ai na dung taw nga gaw, ndai sha gaw nye wa lama rai yang gaw, ngu ai, dai myit wa galoi mung shang rawng rawng rai jang she, n jaw ai n lu nga, e, n galaw ai n lu nga, e, dai tsun ai na hkam, myit hta lai hku hkam sha. Ya ndai numsha lahkawng a mabyin gaw yu ai shaloi mung, dai shara gaw tinang lama rai yang gaw, tinang hte seng ai langai ngai rai yang gaw, hkra hku hkam sha na, e, dai ni, dai ma yan a nta masha ni, dum nta masha ni, shangai shaprat da ai kanu kawa ni, hkra hku hkam sha na, anhte myit yu shara re, dai lam hpe anhte yu nna e, anhte langai hkrai hta mung, ndai mabyin a majaw anhte langai hkrai hta e hkam la ai lam, sharin la ai lam gaw, lama ma gaw nga na nhten ngu na ngai hku na myit dum ai hku re. Madu Yesu Hkristu wudang ntsa hta e jen hkam ai lam gaw, dai ni hpa majaw jen hkam ai, ngu ai hpe e, anhte yawng gaw kamsham ai Hkristan hkum gaw shagu anhte chye nga chatu rai nga ai re. Mi anhte hti lai mat wa sai chyum ga hta e, damya a lahkawng hpe mung da, shi hte rau, Madu Yesu Hkristu hte rau sha ndai pungkum kawng de e woi sa nna, rau sha dun sa wa na, shan hkawng hpe mung, ndai gaw e, wudang hta jen da ai, ngu rai de. Kabu gara shiga laika mali gaw e ndai lam hpe tsun da ai e. Mahte, Marku, Luka, masum gaw, bai maga de, hkra maga de nga lam ai. Rai timung, Yawhan laika gaw, maga mi de langai ngai nga na tsun da. Tsun mayu gaw, Madu Yesu Hkristu gaw lapran gaw, bai maga langai mi, hkra maga langai mi, damya lahkawng a, ndai, wudang hpe e, wudang hte jen da pyi anhte mu lu ai hku re. Dai gaw e, anhte maga mi na damya wa, anhte hkra maga na damya wa gaw, myit malai lu ai ngu hpe e anhte ndai kaw mu da lu ai. Shi hpa majaw, ndai damya wa hpa majaw wudang ntsa kaw jen hkam, jen hkrum ai kun, kaning re ai yubak mara a majaw, gade ram shi shut shai da ai majaw, ndai zawn re hkrum ai kun gaw, anhte kadai mung n chye lu ai. Rai timung, shi gaw masha kaja n re ai, lagut damya wa re ai ngu hpe gaw, anhte hkrak sha, anhte chye lu ai hku re i. Rai timung, ndai damya wa hpe anhte yu dat ai shaloi gaw, ndai wudang ntsa kaw jen hkrum ai hkye ten hta e, shi a myit masin hta e, shi a makau na wa gaw, tengman ai wa, dingman ai wa, dinghpring ai wa re ngu ai hpe shi myit masin karaw na shi hkam sha ai. Mara n nga ai wa, n tara ai hku na, ndai hku na, jeyang hkrum ai wa re ai, ngu ai hpe e, shi myit hta e hkam la lu ai. Maga mi hku na shi hpa bai myit lu ta nga yang, shi hkum shi, shi a mara hpe shi dum ai, shi a mara hpe shi dum ai. Ngai ndai hku byin ai, nye a mara majaw ngai byin ai re i. Dai majaw, ngai gaw hkye la ai lam i, ra nga ai. Ngai hpe hkye la ai wa ra nga ai, ngu ai hpe, shi myit masin hta shi hkam sha ai, ngu ai hpe e, anhte ndai shara kaw mu lu ai hku re. Dai majaw mi, ngai tsun ai hte maren, i ndai ga baw kaw ngai jaw da hte maren, pungkum kawng na sharin la hpa ngu ai shaloi, dai ni anhte hpa baw sharin la lu ai kun ngu ai hpe anhte matut na bai mu lu shaloi gaw, nambat langai hku na gaw anhte hpa baw hpe e anhte mai sharin la nga ta nga yang, ndai mungkan hta e, myit mada shara htum mat ai mung n nga ai, ngu ai hpe anhte ndai shara kaw na mu da lu ai hku re. Ndai myit malai lu ai damya wa hpe yu shaloi, shi gaw kaja wa nan n hkru ai wa re ai ngu hpe anhte mu lu ai e. Kaja wa nan n hkru n kaja wa re ai. Hpa majaw pungkum kawng ngu gaw, n hkru n kaja ai lagut damya nan re e. Shinggyim, tara tawt ai, dai zawn re masha ni hpe e jen sat ai shara re ai. Dai shara gaw shi hpe jen sat ai. Ngu ai gaw, shi hta e tawt ai lam nga majaw, n hkru n kaja majaw shi dai hku hkrum ai. Bai na langai mi gaw, hpa ta nga mi, anhte hti lai mu wa sai gaw, mu ai e. Maga mi bai maga na wa gaw, Madu Yesu Hkristu hpe asawng asang nga tsun ai e. Nang Hkristu a kasha re nga wa e, na hkum nang n lu hkye la e, nang ai hpe n hkye la yu le, amyu myu nga na jahpoi ai. Dai shaloi ndai myit malai lu ai damya wa gaw hpa tsun a ta? Nang dai hku hkum tsun i, nang dai hku shing tsun. An lahkawng gaw, an lahkawng a mara a majaw, an lahkawng shut ai mara a majaw she an lahkawng hkrum sha i, ndai wa gaw hpa mara nga wa n re, nga na shi tsun ai. Ndai gaw yu shaloi gaw, shi hkum shi mara lu ai wa re, ngu ai hpe anhte mu lu ai hku re. Dai majaw, shi galaw ai mara a majaw, naw hkrum nga yang pyi naw gaw, shi gaw ndai jeyang hkrum sai. Ndai shi a galaw shut ai mara a shabrai hpe shi wudang ntsa hta jen hkrum ai ngu ai lam hpe shi hkam sha sai ngu hpe anhte mu mada lu hku re. Rai timung, dai zawn re kata kaw na e, Madu Yesu Hkristu hpe kaja wa nan hkye hkrang la ai Madu, shi hpe hkye la lu ai Madu re ngu ai, ndai myit masin kraw lawang e, dai myit mada sha hpe shi lu la ai, ngu ai gaw, dai ni anhte langai hkrai a matu sharin la hpa rai nga ai. Dai majaw, mungkan ga kaw sak hkrung ai hkye ten hta e, anhte a matu myit mada sha htum mat ai ngu n nga ai, mi e anhte tsun mat wa sai hte maren, ndai 12 a lam hpe yu shaloi, ya du hkra anhte mahtai tam n mu ai e, kadai galaw ai, kadai sat ai ngu anhte, ya amyu myu na n re ai hku na sha, n tara ai hku na sha, laga, n galaw ai ni hpe she mara madi madun taw nga ai e, ndai zawn re lam ni byin ai, tengman ai lam mung n nga taw nga, anhte a matu tsun nga a yang, myit mada sha kanang rai na ta e? Gara hku na anhte langai hkrai gaw, ndai lam hpe kaja wa nan teng wa na lam hpe byin shangun mayu ai. Ndai shayi sha ai hpe ndai tsun ai na zingri zingrat tsun da i, ndai tsun ai na roi rip ai gaw kadai re ngu hpe anhte yawng hkra chye mayu. Ndai teng wa na lam hpe anhte yawng hkra ra sharawng ai. Rai timung, ya du hkra anhte gaw mahtai n nga taw nga ai. Rai timung, ndai lam gaw myit mada shara htum mat ai i ngu yang, n htum ai i, tengman ai lam gaw kaja wa nan sha pru wa na re ngu ai hpe, dai ni anhte langai hkrai gaw kamsham ai majaw, kam ai majaw, anhte kyu hpyi ai i, anhte yawng kyu hpyi ai ndai lam hte seng nna. Dai majaw, anhte a matu myit mada shara ngu nga ai, myit mada shara gaw n htum ai ngu ai hpe e anhte sharin la hpa rai nga ai. Lahkawng hku na gaw, Madu Yesu Hkristu hpe e hkap la kamsham ai hte e, hkap la dat ai kamsham ai hte nan anhte gaw Hkristan mai tai ai, Hkristan tai na ahkaw ahkang lu ai ngu ai hpe e anhte ndai gaw sharin la lu ai hku re i. Dai ni anhte Hkristan byin ai ni a matu ahkyak dik gaw hpa re a ta? Myit masin kraw lawang kata hta Madu Yesu Hkristu gaw hkye hkrang la Madu re i, nye a asak Madu re, ngai hpe hkye hkrang la, nye a yubak mara a matu si hkam ai, ngai hpe yubak kaw na hkye la ai i, htani htana asak hpe jaw ya Madu re ngu na, myit masin kraw lawang kata kaw na hkam la ai gaw Hkristan ni a adika ngu na i, anhte a bandung gaw ndai sha re. Dai ni anhte Chyum laika hti ai, nawku jawng sa ai, akyu hpyi ai, anhte galaw nga ga ai. Rai timung, anhte a kaja wa na myit masin kraw lawang kata kaw e, Madu Yesu Hkristu hpe e hkye hkrang la ai Madu ngu na anhte hkam la lam hta e, tatut anhte kaja wa nan sha, dai hpe tup hkrap anhte lu tsun sai kun ngu ai hpe e, anhte myit yu shara rai nga hku re. Nawku jawng sa ai, akyu hpyi ai, i, Karai Kasang hpe e nawku daw jau ai, Chyum laika hti ai, ndai lam ni gaw, dai ni anhte Hkristan ni a, Hkristan ngu ai a, anhte a singkang a yang, masat masa i, Hkristan re ai ngu ai a masat masa langai mi hku na mung rai nga ai. Hkristan re ai majaw, kyu hpyi ai, mungga hpe hti ai, i, nawku jawng sa ai. Rai timung, dai kata kaw e, na a myit masin wenyi rawng nga ai kun, ngu ai gaw, madung rai nga ai, ngu ai hpe e, anhte myit yu shara re hku re. Ndai myit malai lu ai, i, damya wa, shi mi, Madu Yesu Hkristu hpe shi n chye ai, n hkap la ai, hkye hkrang la Madu kaning re ai hpe shi n chye ai. Rai timung, ndai pungkum kawng ntsa gaw shi hpe jen da ai hkye ten hta e, shi a makau na wa gaw kaja wa nan sha hkye hkrang la ai wa re ai, tengman dinghpring ai wa re ngu hpe shi mu mada ai hte nan shi myit masin kraw lawang kata kaw nan kaja wa nan galai sha ai hte shi, Madu Yesu Hkristu hpe shi tsun ai i, Yesu e da, na a mungdan du wa yang, ngai hpe mung dum rit law, nga na, dai ga hkaw tsun dat ai hte nan, shi a myit masin kraw lawang hta e galai sha mat wa ai. Kaja wa nan Madu hpe hkye la Madu machyi hku na shi lu hkam la mat wa ai, ngu ai hpe e, anhte mu lu ai. Grai nan myit masin kraw lawang mahkra hte shi kam ai hte shi ndai ga hpe e tsun ai, ngu hpe anhte mu lu hku re. Dai gaw Madu Yesu Hkristu hpa tsun a ta nga shaloi, dai ni jang nang ngai hte rau Hparadisu hte nga nga na re. Madu Yesu Hkristu tsun ai ga re ndai. Damya wa hpyi ai shaloi i, damya wa, nang sumsing mungdan du ai shaloi i, na a mungdan du ai shaloi, ngai hpe mung dum rit law, nga na tsun dat ai shaloi, Madu Yesu Hkristu, e, mai sa, ngai du wa jang dum na, nga n tsun ai i. Dai ni jang da, ya ya jang, nang ngai hte rau Hparadisu de du na re, nga. Ndai ga gaw dai ni anhte grai manu dan ai ga rai nga ai. Hpa ngai she hkye la na nang hpe ngai shawng du na i, nang hpe hpa ngai shaga la na nga n tsun ai Madu Yesu Hkristu. Ya ya jang i, dai ni jang nga tsun ai. Ndai lam gaw, Madu Yesu Hkristu hpe e anhte a myit masin kraw lawang hta kaja nan sha hkye la Madu ngu na hkap la kamsham sai hte, anhte gaw Hkristan, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe anhte hkam la lu sai, ngu ai hpe e, dai ni anhte ndai shara kaw na sharin la hpa re, ngu ai hpe e, tsun mayu hku re. Nambat masum hku na gaw, dai ni anhte langai hkrai gaw, Tinang a yubak mara, shinggyim masha mahkra yubak mara lu ai i, kadai ngai gaw tengman ai, ngai gaw dinghpring ai, ngai gaw dingman ai, ngai gaw masu ga n tsun ai, n kaja hpang ai, n galaw ai ngu gaw kadai mung n nga i, yawng hkra gaw, tsun rat nga yang, manit sakan shagu pyi na gaw, anhte yubak mara ni galaw taw nga ai sha re. Yawng gaw mara galaw taw nga ai sha re. Rai timung, dai mara hpe yin la ai lam i, dum hprang ai lam gaw grai ahkyak ai i. Wudang ntsa kaw e jen hkam ai marai masum re ai i, marai masum re ai, arau sha nsa hti ai, si hkam mat wa ai, dai mani jang sha masum hte si ai i. Rai timung, langai hte langai lam n bung ai ngu hpe anhte mu mada lu ai. Langai mi wa gaw, yubak mara kata kaw e, nni nkri let, si wa mahka, nsa hti wa mahka du hkra pyi naw gaw, matsa mawa ga hte e, masha hpe n ju n dawng ai hte e, mara shagun at e, si mat wa ai, ngu ai hpe e, anhte mu lu ga ai. Karai Kasang hpe e matsa ai, Karai Kasang hpe e shatan n hkan ai hku na e, amyu myu asawng ai hte e, si mat wa ai ngu hpe anhte mu mada lu ai. Langai mi wa gaw, yubak mara kaw na lawt lu ai hte e, kaja wa nan hkye hkrang la ai lam hpe hkam la let e, kamsham ai hte e, si mat wa ai ngu hpe anhte mu mada lu ai. Bai na langai mi gaw, yubak mara a matu, yubak mara n lu ai rai timung, yubak mara a matu gawng malai hkungga tai nna e, si mat wa sai. Arau sha lani jan hta si mat wa. Rai timung, myit malai lu ai damya wa hte e, Madu Yesu Hkristu gaw Hparadisu kaw du mat wa ai. Rai timung, damya langai mi gaw, shi hta e si ai bung ai rai timung, myit mada shara n nga ai, ngu ai hpe anhte mu mada lu hku re. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung hkawm sa lam gaw, anhte ndai dinghta ga kaw sha anhte asak hkrung ai lam gaw anhte a matu madung n re ai. Anhte gaw htani htana ngu ai asak dai she anhte a madung gaw, myit mada shara gaw dai she re ai. Dai majaw, dai ni nang ngai ngu na anhte jeyang hkat taw nga na ahkye ten hta e, nang galaw ai yubak mara, ngai galaw ai yubak mara hpe e yin la na gaw, nambat langai ahkyak rai nga ai, ngu ai hpe e, anhte sharin hkam la lu nga ga ai. Nambat mali hku na gaw, dai ni anhte dinghta ga na asak hkrung lam hta e, anhte a matu grau na manu dan ai lam gaw, htani htana asak hkrung ai lam, htani htana ngu ai asak hpe e hkam la lu na ndai gaw, anhte a matu grau na madung re ngu hpe e, anhte sharin la hpa rai nga hku re. Ndai damya wa, myit malai lu damya wa hpe yu shaloi, shi a matu dinghta ga gaw asak hkrung nga ahkye ten na, shi a asak hkrung lam hpe anhte yu dat ai shaloi gaw, shi gaw n hkru n kaja galaw ai, lagu na damya tai na, lagu damya nga hte maren, shi arung arai lu na matu, shi lu la na matu, shi gaw lagu ai, n hkru n kaja masha sat ai, amyu myu shi galaw, dai gaw shi a lu lawm lam a matu rai nga, shi a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu shaloi, marit marit ai, arung arai hpe ra ai, ja hkru sutgan ra ai, de majaw shi gaw ndai tsun ai lam hpe shi galaw ai. Shi a lam hpe yu shaloi, shi arai, shi a hkying ten shagu na, shi a myit masin kata hta gaw, gara rai hpe, gara gaw gara hku sa lagu na, gara hku galaw na, dai rai hpe lu hkra gara hku galaw na ngu, shi dai sha myit taw na rai nga. Rai timung, hpang jahtum yu shaloi gaw, dai shi lu tawn da ai, shi lagu la da ai, shi damya tai tawn da ai rai hte shi myit dik ai lam hpe shi lu ai i? Anhte hpe myit yu shara re i? N lu nga ai. Dai lam gaw shi hpe e myit mada shara n lu jaw ai, ngu ai hpe e, anhte mu mada lu ai. Dai ni, anhte langai hkrai hpe myit yu ga. Dinghta ga gaw anhte asak hkrung ai, ya dai ni anhte asak hkrung ai, shani shagu anhte galaw ai i, magam hku ni, anhte ja gumhpraw sutgan tam ai, nkau mi nga yang i, n sha gwi ai, n lu gwi ai i, mahkawng ai i, tinang a matu galaw ai, shani shana tam taw nga ai, tinang hkum tinang sha na pyi naw gaw lahpawt ai, anhte sha hkum na pyi lahpawt ai. Dai ram du hkra anhte shakut taw nga, tam rang taw nga anhte ni. Rai timung, ga shadawn grai tam rang na anhte grai lu sai, i, grai lu sai. Rai timung, dai lam hta nang myit dik ai kun ngu hpe bai myit yu ga. Dai ni anhte makau grup yin hta anhte grai lu su ai ni i, mana sha anhte Dubai na lam hpe anhte shahta taw nga, hkri sai gaw shahta. Dubai na ni kaje ram sahte nga i, anhte kanu kana langai mi gaw tsun ai. Jahpawt manap sha pyi naw gaw England kaw na htet sha ai nga i, kaje ram lu su ai ngu. Ja hpring ai shara, ye nan hpring ai shara, gade ram sut nga ai i, gade ram du hkra lu su ai ngu ai. Rai timung, dai kaw na masha ni hpe asak hkrung lam hpe yu shaloi gaw, anum ni hta ndai magap tawn da ye. Myi man magap tawn da. Shanhte hta e tsun ga nga yang, anhte zawn e wang lu wang lang nga na matu shanhte hta e ahkaw ahkang n nga. Dai lu lawm ai ja gumhpraw sutgan hta e shanhte hta myit dik ai lam lu na kun? Dai hte maren dai ni anhte langai hkrai mung, anhte tam rang da ai sutgan e, anhte lu nga ai ndai arawng arai ni hte e, anhte ni gaw, anhte lu da ai arawng aya, machye machyang ni hta e, anhte myit dik shara anhte lu nga ga ai kun ngu hpe anhte myit yu shara rai nga ai. Gara hku na mung kadai hta mung ya langai hkrai san yu ga e, kadai mung myit dik na n re ai. Lama mi hta gaw ra rawng ai lam i, lama mi hta gaw tinang a myit n dik ai lam gaw tsun wa chyalu hkrai na re i. Dai majaw, dingda ga asak hkrung lam hpe yu shaloi gaw, anhte hta hkum tsup ai ngu ai myit dik ai lam mung n nga ai. Rai timung, damya wa gaw hpang jahtum shi, si wa mahka hta shi Madu Yesu Hkristu ngu ai asak Madu hpe shi hkam la lu mat ai hte, shi si na hpe shi hkrak chye ai. Rai timung, myit mu myit hkut ai hte e, myi damya langai mi wa gaw, grai masin n si let shi si wa. Rai timung, ndai Madu Yesu Hkristu hpe lu la wa gaw, myit mu myit hkut ai hte e shi hkum shi grai myit dik ai hte e shi si wa mahka rai timung, dai lam hpe shi hkam la lu ai, ngu ai hpe e anhte sharin la lu hku re. Dai majaw dai ni, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta e manu dan dik ai lam gaw hpa rai nga a kun i? Madu Yesu Hkristu hta e na hpa n nga ai. Madu Yesu Hkristu sha anhte a matu myit dik shara re ai, ngu ai hpe e, anhte ndai Pungkum kawng ngu ai shara kaw na e, dai ni anhte sharin hkam la lu nga ga ai. Anhte shani shagu, anhte lam shagu hta e anhte sharin la hpa ni law law nga ngu na mi ga hpaw hta tsun ai hte maren, anhte sharin hkam la lu ai hte maren, dai hpe anhte tat dut anhte hkan nang hkan sa ra ai. Ya dai ni anhte ndai kaw na, Pungkum kawng kaw na damya lahkawng hte Madu Yesu Hkristu a ndai wudang masum a lam hpe anhte sharin mat wa, dai kaw na anhte ya hkam la lu mat wa hta e, anhte matut na, anhte langai hkrai a asak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte hkam la lu sai hpe anhte gara hku na bai jai lam na, gara hku na bai anhte bai matut na asak hkrung hkawm sa na, ngu ai hpe e, anhte langai hkrai gaw myit yu shara rai nga ga ai re. Dai majaw, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte langai hkrai a matu wudang ntsa hta nni nkri hkam let e, anhte a gawng malai si hkam sai. Shinggyim masha gaw tengman ai n nga ai, yawng gaw yubak mara lu hkrai re i. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai hte e, Madu kaw na ngwipyaw ai lam, simsa lam hpe hkam la lu nga ga ai. Dai ni anhte hkam la lu sai, sharin hkam la lu sai, ndai mungga hta e anhte manai manat na e, matut na e, Madu a shana shagu hte mung anhte ndai hpe myit dum let matut na, sit shang sa wa ga, ngu na ndai daram mi n-gun jaw mi hku re, chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai, Pungkum